Ирон литературӕйы классикты уацмыстӕ бахаудысты интернетмӕ. Проект Ирон чиныг сарӕзта лӕвар уӕлӕмхасӕн айфонтӕй пайдагӕнджытӕн. Раздӕр ацы программӕ куыста ӕрмӕстдӕр Android-платформӕимӕ телефонты. Ныр та смартфонтӕй пайдагӕнджытӕн фадат фӕзынд уацмыстӕ кӕсын ӕмӕ сӕм уыцы иу рӕстӕг иронау хъусынӕн дӕр. Кӕсгӕйӕ адӕмӕн сӕ бон у тексты шрифт сӕхимӕ гӕсгӕ сраст кӕнын, стӕй ма ӕнӕзонгӕ дзырдтыл ныхӕсгӕйӕ сӕ тӕлмац уайтагъд базонын. Цалдӕр бонмӕ ацы ног уӕлӕмхасӕн программӕ сӕ телефонтӕм баппӕрстой 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Проект аразджытӕ сӕ куыст ууыл нӕ бауромдзысты. Уацмысты бӕрц кӕндзӕн фылдӕрӕй-фылдӕр. Ныр уал адӕмӕн сӕ бон у бакӕсын Нарты кадджыты 64 радзырды, стӕй ма Коцойты Арсены уацмыстӕ. Ирыстоны рӕвдауӕндӕтты хъомыладон куыст ирон ӕвзагыл чи кӕны, уыцы адӕймаг, уыцы специалисттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр къуылымпытӕ ӕййафынц, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕг цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц нӕй. Ӕмӕ уый фӕдыл афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕнӕ Гӕбӕраты лӕппу цы проект сарӕзта, уый стыр ӕххуыс фӕуыдзӕни куысты мидӕг.